non hejong aru ni phai player ni Assam Assembly ang thek paklang pontang lo bangso hot Bharatiya Janata Party Rachari asong atum pensi longpho MLA ang hoi sidami chepahai pon etang lo ang solong kamang humi me alama bangki kedam tang surihini ra inkora planning kan Lok Sabha kilig hot 6 difu ST parliamentary constituency along pen lak thomra suri thongkebra plira pharotrokra inkoi avote chepalong dunsi MP nang manlo labenan partami all party hills leaders conference thihpen APHLC a candidate jaika thar remdet pusitami lak isira suri trokner kebra troksira kretroksi avote an chepalong dunsi adun thumate second position anki chelong dunlo lapen halapu congress rachari asong pen kithurdun joyram ingleng setami lak isira suri inkora plira Chris Sirkep award chelong dun si ingdeng githom angdeng ansi dun chotsi APHLC rachari asong aphanta palidun un edetlo bonda isi kamang hudam thu meme alama bangke non hejong Assam Assembly kilik ang theke paklang ponahut ang kelong Bharatiya Janata Party mate BJP rachari asong aphan parem un edet anchotakalisi all party hills leaders conference rachari asong atuma bangke vote kelong dun aphai anta nangjum thu muchot si ang thek long ponlo athe langdam sitame kedam tang surihini ra inkora planning kan Lok Sabha kiliga hut all party hills leaders conference rachari asong atum vote kelong dun aphai lake lakisira suri trokner kebra troksira krener kep an long ponlo bonta pining mate non head jong Assam Assembly kiliga hut LAC pho pangrum petpen all party hills leaders conference rachari asong atum vote kelong pon lake 82,148 mate suri trokner kebra hinira pharoisira plikebra ner kep avot ansi longpon chot pena jok karbiang long pen west karbiang long aratum avot la ansi longpon chot lo Lok Sabha kilik ahut pen vote kelong ki juma phai laki lak isira suri plira pharo ner kebra trok kebra sirkep avot phai bangki all party hills leaders conference rachari asong atum nangjum hek khangjang lo laso teng pulote kedam tang Assam Assembly kilik ang thekabangke all party hills leaders conference rachari asong pen an parke congress rachari asong atuma bangke ang thek ke me mate adun thu mate second position dun thu ronglo laso teng pulote all party hills leaders conference rachari asong aphana bangke karbiang long arat atum aning ka chethe ka vedet ang theksi nangplang bomlo ahogalam langdam bulote rachari asong atum bulote kanghon kangjin solapen kadia abangki dovek nangji karbiang long arat atum BJP rachari asong aphan aningedok de lapuson dota hai bonda team karbiang long ke japon abangphu karbiang long autonomous council CM Dr. Tuliram Ronghang karbiang long arat aphan kiduk ke lakpen kedang lok heme jangre atum aphan antame kanghon lapen kilang ke paching bar pon thega joksi nonapong Assam Assembly kilik hoda bangke lak thomra suri thongkebra pli sose avot long ponlo kedam dang Lok Sabha kiliga hot vote ke long pon pen anso se avot si chepalong pon thulo lasi all party hills leaders conference asongja po tum sitami karbiang long autonomous council CM Dr. Tuliram Ronghang along chali dunabang akinang sot pusi ke ongdung karbiang long arara tum pen ningje pon riti news report Karbiang Long Live